يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай Дала беркате яь йолаш йолча хана чухь да-кх вай. Бусалба наха дика хӀама хьадара тӀехьа сутара болаш йолча хана чухь да-кх вай. Даьлагара шоашта маьл бусалба наха лохаш йолча хана чухь да-кх вай. Лайлатул-Къадр яха бийсан дозалга кхача гӀерташ, цун маьлага кхача гӀерташ долаш йолча хана чухь да-кх вай. Дала Къуръан доссадаь йолча хана чухь да-кх вай. Дала Къуръан доссадаьд Лайлатул-Къадр бийсан, мархий бетта. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: «إنا», оаха, «أنزلناه», из Къуръан доссадаьд оаха, «في ليلة القدر», Лайлатул-Къадр бийсан. Дала къахетаме волча АллахӀо Лавхьул-Махьфузел, Байтул-Ӏиззат яхаш моттиг я дунен сигаленашкахь, цига доссадаьд из, цул тӀехьагӀа цигара Жабраил-малайко ший-ший ханага хьежжа вай пайхамарга вахьи Ӏокхихьад. Беркате йолаш йола заман чухь да-кх вай. «يرجى فيها إجابة الدعاء», адамо Дала шоашта жоп даларга дог доахаш йолча хана чухь да-кх вай. Цудухьа «فيستحب للمرء», вайх хӀаранена тоам ба-кх, къонахчоа тоам ба-кх, «أن يغتنم», укх ханах шийна пайда баккхар, укх ханах шийна фос яккхар цо. Вайна сийхана мо ма дац мархий бутт хьахиннад аьнна вай дӀакхайкаяь ха. Амма бакъда дӀабалара марха Ӏодика ювцара чубеннаб. Тховсара 26-гӀа бийса я, кхоана 27-гӀа бийса я. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان». Рамазан беттагӀа тӀехьарча бийсашкахь, 10 бийсагахьа Лайлатул-Къадр бийса лорае аьннад вайга. Дукха Ӏаламнаха ватар бийсашкахь я из аьннад. Дукха Ӏаламнаха 25-гӀа йола бийса хила тарлу из, пӀаьраска бийса нийслой аьннад, сийхана иштта тоам беш дар из. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха 27-гӀа я из аьннад. Дала цу бийсах дӀакхедолда вай, цу бийсан беркатах кхедолда вай. Бутт дӀабалар чӀоагӀа сиха хул, сигалара хьагучарна морх мо, из морх дӀатӀехьа йоалаш мо, вӀалла хӀама де кхийрий хьогӀ са, вӀалла Даьла раьза хургволча Ӏамале кхийрий хьогӀ са Ӏоаллал, иззал сиха бутт дӀабоал. ТӀаккха Элчано-м йоах вайга, صلى الله عليه وسلم: «الأعمال بالخواتيم». Шун Ӏамал тӀехьара мухӀар тоӀадарга хьежжа хургья шоана, тӀехьара оаш яьча Ӏамала тара ергья шоана хьалха дӀаяхар. Веза-воккха вола Даьла къахетаме ва. Цу Даьла къахетамга са а тувсаш, йиха йисача хана чухь вай совдала вӀаштӀехьадовларе, вай Даьла раьза ве вӀаштӀехьадоаларе, Дала из хьалха мел йола Ӏамал цох дӀа а теха, цхьатарра дӀачакхйоаккхаргьяр вай из. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, укх деношка вай дуӀа де сутара деш: «قال الله تبارك وتعالى», Дала йоах яхаш вай пайхамаро йоах вайга: «يا ابن آدم, хӀай Адам воӀ, إنك ما دعوتني, сога дуӀа даь дац Ӏа, ورجوتني, сога дог даьха дац Ӏа. Из болх Ӏа бича, غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. Хьогара даьннача гӀалатлон, хьа къин аз теркам ца лоацаш, из дӀа а даьккха, аз гешт деш мара сога дуӀа даь дац Ӏа, сога са къахетамга дог дахац Ӏа, йоах. Иззал вай дог даьхача, вай дийхача, Дала вай къиношта гешт деш, вай дуӀанна жоп луш йола, иштта еза хана чухь да вай. وإن الله تعالى, лакха вола Даьла, يتفضل على عباده الصائمين, марха кхоабаш бола ший лаьшта тӀехьа камаьршал гучайоаккхаш, ший къахетам гучабоаккхаш ва из, فيستجيب دعاءهم, цар дуӀанна жоп луш ва из. Вай бага марха долаш, вай деш дола дуӀаш Дала жоп телаш да шоана. ويقضي حوائجهم, бусалба наьха хьашташ бага марха долча хана Дала кхоачашдеш да шоана. ويغفر ذنوبهم, цар къиношта Дала гешт деш да шоана. فدعوة الصائم, бага марха долаш вола саго деш дола дуӀа, لا ترد, Дала юхатохаш дац шоана. Цудухьа бага марха долаш ва, вай мехка мел вола саг ала йиш йолаш, марха ца кхоаба саг вайна вий хьогӀ аьнна аргдолаш, иштта кегий бараш, боккхий бараш, кхалнах, маӀа нах, берригаш а марханна чухь чубаьхкаб вай. Дала ший дуӀа долда из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن لله, АллахӀан, عتقاء في كل يوم وليلة, Дала хьа мел яйтача дийнахьеи бийсанеи Дала хьалхабуташ нах ба шоана, жожагӀатен нах. لكل عبد منهم, царех хӀара лаьна Дала денна совгӀат да шоана, даь дика да шоана. МалагӀа да из? دعوة مستجابة, Дала жоп луш дола дуӀа деннад шоана царна. Хьал бага марха долаш, вай хьадийха долаш дола дуӀа Дала жоп луш да вайна. وقال سبحانه, Веза-Воккха волча Дала, из Даьла цӀена ва-кх вай, Дала йоах: ادعوني, сога кхайка, сога деха, йоах Дала, أستجب لكم, шун дуӀанна аз жоп лургда шоана, йоах. وقد جاء الحث على الدعاء, дуккха а аяташ, дуккха а хьадисаш, Ӏаламнаьха къамаьлаш даьхкад адам сутара деш дуӀан тӀехьа. فقال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: وإذا سألك عبادي, Дала йоах пайхамарга, хьога са лаьш хоатте, عني, сох хоатте, فإني قريب, со гарга ва, аьле, дӀаалалахь царга, йоах. أجيب دعوة الداع, сайга кхайкачун, сайга дийхачун жоп луш ва хьона со, إذا دعان, сайга из кхайкача. Хьал Дала ше гарга волга а, ше жоп лургдолга а цу аятагахьа хьагучадоах вайна. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Са кхайкара жоп лолда цар, иман диллалда цар, йоах Дала, нийсбенна хургболаш. Вай иман диллар цӀена хуле, вай бусалба хуле, вай иманаш хьа а тоадой, Даьла оагӀорахьа жоп доагӀаргдола шеко яц. Дега чура хьацӀендан долаш, иманаш тоадаь долаш, бага марха долаш ма дий вай, хӀаране вай дехе, Дала жоп лургда вайна. ويقول الله تعالى, Дала йоах: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Из Къуръан доссадаьд оаха, беркате йолча бийсан доссадаьд оаха, йоах. وذلك لاستجابة الدعاء فيها. Дала цу бийсан чухь наьха дуӀанна жоп лургдолаш, иштта езаяьча бийсан чухь доссадаьд из. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يجتهد في العشر الأواخر, тӀехьара 10 бийсагахь къахьегаш вар пайхамар. ما لا يجتهد في غيره, кхычахьа къа ца хьеггача беса, иззал чӀоагӀа тӀехьара 10 бийсан къахьегаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. بالدعاء, дуӀанца къахьегаш хиннав из. والعبادة, Ӏибадатаца къахьегаш хиннав из. ХӀана? لأن فيها ليلة القدر. Цу тӀехьара 10 бийсашкахьа дукха йолча хьалехьа Лайлатул-Къадри бийса хила тарлуш йоландаь. وهي خير من 1000 شهر, эзарча беттал дикагӀа йолаш йола бийса я из. وكان صلى الله عليه وسلم وأصحابه, Даьла Элчеи цун асхьабаши, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва асхьабашта, يحرصون, сутара хиннаб шоана уж, على اغتنامها, цу бийсах, цу тӀехьарча ханах шоашта пайда баккхаргахьа. والدعاء فيها, царгахьа дуӀа дергахьа. فقد قالت السيدة عائشة رضي الله عنها, вай аьла хинна йолаш йола Ӏаишата йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أرأيت إن وافقت ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан тоам беш, из бийсан со тӀакхоаче, بما أدعو, малагӀа дуӀа дергдар аз, сенца, малагӀа дешашца цу Даьлага кхайкаргьяр со, аьлар цо. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: تقولين, Ӏа аргда: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني, яха. Из дуӀа делахь, аьннад пайхамаро. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني, яха дуӀа делахь, аьннад. Хьал цӀаькхаза хала дац из, вайна дагадоа йиш йолаш да из. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني, яха дуӀа делахь, аьнна, Ӏайшата пайхамаро хьалхадаьккхад, صلى الله عليه وسلم. Иштта, ومن الأوقات المباركة, Дала беркате яь йолча ханах да-кх. وتستجاب فيها الدعوات, Дала дуӀан жоп луш йолча ханах да-кх. Белгалъяьха ханаш. عن أبي أمامة дийцад, رضي الله عنه, قلت, цо йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, хаьттар аз, йоах. Дала дика даь нах хиннаб уж. Пайхамарца гуллуш, пайхамарга: يا رسول الله, Дала дунен чу вайта Даьла Элча, укх хӀаман жоп да тхона, яхаш, пайхамарга дӀахетташ нах хиннаб уж. أي الدعاء أسمع, аьлар цо. Эггара тӀех Далла дӀахозаш дола, чӀоагӀа дӀахозаш дола, дикагӀа дӀахозаш дола яха маӀан доал цун хьа дуӀа малагӀа да, я РасулаллахӀ? قال صلى الله عليه وسلم, Элчано денна жоп да: جوف الليل الأخير, бийсан тӀехьара дакъагахь, ах бийса яьнначул тӀехьагӀа тӀехьара дакъагахь Ӏа деш дола дуӀа, из асмаӀ долаш дола дуӀа да хьона тӀех дӀахозаш. ودبر الصلوات المكتوبات, хӀара ламаза тӀехьа, парз ламаза тӀехьа деш дола дуӀа, Далла дӀахозаш дола дуӀа да хьона ер. ТӀаккха тахан Даьла къахетамца вай хӀанз укх шера бараш миссел хӀама бац аьнна, къиямул-лайл бийсан хьа а баьхке, Ӏуйкъе нах Ӏибадата, Къуръанага ладувгӀаш латт вай, таравихьа дукха нах латт вай. ТӀаккха ламаз даьчул тӀехьагӀа дуӀаш ду вай, Дала цу дика хӀамашкахь совдоахалда вай. وحثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Даьла Элчано сутара даьд вай, على الإكثار من الدعاء, дуӀа дар дукха дара тӀехьа, في السجود, сужуде дахача хана. Иштта сужуде дукха ахар, сужуде вай ха яккхар, из цунах ловш дар вай ламаза дукха латтар. Иштта вай деш дола дуӀа духьал къаьстта вош де ца Ӏеш, вай дуӀа деча хана вай цӀен нах дагалацар, вай зуррият дагалацар. ИбрахӀим-пайхамаро, عليه السلام, Даьлера салам-моаршал ИбрахӀим-пайхамара хилда, цо فقد دعا لذريته, ший зуррията дуӀа даь хиннад цо. Мишта: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. Везан Даьла, со ламаз оттадечарех велахь, ламаз дечарех велахь, са зурриятах бараш белахь, са тӀехье елахь, аьннад цо. ربنا وتقبل دعائي, Везан Даьла, дуӀа къоабалделахь, яхаш дуӀа даьд цо. Хьал, тахан вай цӀагӀара нах дагалаца, вай зуррият, ший дезал дагалацар. ثلاث دعوات, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, مستجابات, Дала дуӀан жоп луш да шоана. لا شك فيهن, цу дуӀашкахь шеко яц шоана. Царех хьоахадаьр малагӀа дар? دعوة الوالد, дас-нанас деш дола дуӀа, дезалхочоа, из Дала дуӀан жоп луш да шоана, йоах. Цудухьа дас ший дезала дикача хӀаман тӀа товфикъ дехар, уж кӀалхарбалар дехар, уж нийсбар дехар, иштта даьна тӀехьа да, иштта нанна тӀехьа да, ший дезалашта даькъала хиларца дикача хӀаманца дуӀа дар. Иштта вайна тӀехьа да-кх вай дуӀа дар. Вай мохк дагалоацаш, вай хӀара дийнахьа ламаз мел деча хана, таравихье хьоахаду вай из, къиямул-лайле хьоахаду вай из, рузбане хьоахаду вай из, кхыдола парз ламазашкахь хьоахаду вай из. Иштта вай дуӀа дар да-кх вай мохк дагалаьца. كما سأل إبراهيم عليه السلام ربه, ИбрахӀим-пайхамаро дийхад-кх Даьлагара, عز وجل, веза-воккха волча Даьлагара, قائلا, ше яхаш волаш: رب اجعل هذا البلد آمنا. Веза Даьла, ер мохк тешаме белахь, Веза Даьла, яхаш. Иштта вай пайхамар хиннав дуӀа деш, صلى الله عليه وسلم, للمدينة, Мадинатан. اللهم, Веза Даьла, оалаш хиннав вай пайхамар, بارك لنا في مدينتنا, укх тха Мадинатагахь беркат делахь тхона. Иштта вай мохк дагалоацаш, бусалба нах дагалоацаш, тахан езаш йоаха, езача ханашкахьа уж дуӀаш де деза вай. Иштта вай бусалба вежарашта вай дуӀа дер. Нагахь санна ший бусалба вешийна дика де ловш, халон чу ваха хилва из бусалба саг, балано лаьца хилва из бусалба саг, декхаро лаьца хилва из, цамогаш хилва из, моллагӀа долаш дола хӀама хилча, цу хьай бусалба вешийна Ӏа дуӀа дер, из а деза лаьрхӀа да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из дуӀа хьоахадеш метте, хӀана аьлча, из дуӀа кхычарна Ӏа деш дола дуӀа, بظهر الغيب مستجاب, къайлагӀа волаш вола, бӀарга гуш воацаш вола хьа бусалба вешийна Ӏа деш дола дуӀа Дала жоп луш да. Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: دعوة المرء المسلم لأخيه, ший бусалба вешийна бусалба вешас деш дола дуӀа, مستجابة, Дала жоп луш да шоана, йоах. عند رأسه ملك, цун керта гарга малейк да шоана, موكل, тӀаоттадаь латташ, كلما دعا لأخيه بخير, ший вешийна цо дикадар хьа мел дийхача хана, قال الملك الموكل به, цу балха тӀадилла оттадаь латташ малейк да, цу малейко оал: «Амин», оал цо. Ӏа бусалба вешийна дуӀа мел деча хана малейко «Амин» оал, амма бакъда цӀаьхха цхьа хӀама Ӏаттох цо: «ولك بمثل», из морг а, хьай вешийна Ӏа дийхар морг а Дала хьона лулда, оал цо. Хьал тахан вай бусалба вешийна вай дийхар, вай царна дуӀа дер, Дала вай из мо долаш дола дикагахь совдоахаш да из. ХӀана аьлча малейко дуӀа ду вайна тӀаккха. Цу хьай бусалба вешийна Ӏа дехар Дала хьона лулда яхаш. Иштта езача хана чухь да вай, цухьа Даьлага хьоастадала деза вай. Вай чӀоагӀале цига я шоана. Вайна орц цига да шоана. Вай болх дӀаболла моттиг из я шоана. Вай къахетамга сатувса деза моттиг из я. ТӀаккха эггара езагӀа йолча хана чухь да вай, мархий бетта хана чухь да вай, мархий бетта тӀехьара езагӀа йолча хана чухь да вай. Оаш а къахьега, шоай дезалга къахьегийта. Ламазе дахкара сутара хила. Бийсан Ӏибадата ура оттара сутара хила. Пайхамар ший юкъ а, ший дезала юкъ а чӀоагӀа яйтар цо, дезал сомабоахар цо, ший юкъ чӀоагӀа йора цо, аьнна доагӀа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ламаза бийсан ура латташ когаш дестар, аьнна доагӀа пайхамара. Ӏайшата оалар, аьнна доагӀа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «Дала хьайна дика даь лай ма вий хьо. Хьалха дӀадаха тӀехьа мел доагӀа къинош Дала гешт даь ма вий хьо». Пайхамар маӀсумин хиннав, масала, из хилча а Дала гешт даь ма вий хьо. Хьай дегӀа иштта хало ма е, хӀана ю Ӏа хало, оалар цо. Пайхамаро жоп мишта луш хиннад: «أفلا أكون عبدا شكورا». Иззал Дала сайна дика дича, цу Далла хам беш лай хила мегац со, оалар цо, йоах. Далла хам беш, иззал шийна дика даь пайхамар Далла хам беш ура лаьттав из. ТӀаккха вайга кхаьчар доккха дика да, цун умматах да вай, вай мехка да вай, вай маьждигашта да вай, вай цӀагӀа да вай. ТӀаккха вай хьоастадала деза вай, хам бе беза вай, цхьа кӀезига долча хӀамах кхоачам беш хила йиш яц вай. Мегаргдий яхаш долча хӀамах кхоачам ца беш, дезагӀа долчунца, дукхагӀа мел лучунца, дукхагӀа вай ялсмаленгахь совдаргдолчунца, цу хӀаманца къахьегаш хила деза вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Дала пайхамара беркат, пайхамара асхьабий беркат, Маккий беркат, Мадинат беркат Дала вайгахьа, вай маьждиге, вай къамана, бусалба наха юкъе совдоаккхалда. Вай тоба делехь, цхьа хӀама аргда аз, вайна маьждиге хоза совгӀат даьд вайна, хӀанз дукха яц тахан, Макка хьараме вай хиннад насварге, хьажцӀен гу боахаш хиннад вай. Цу тӀа Ӏаттаса уллаш, боккха юрагӀ мо кӀадах кийчъяь моттиг я-кх Ӏаьржа йолаш. Цунагара цу метте 4 шу хьалха, хӀанзал 4 шу хьалха, цу тӀера хьаийцача хӀамах ший йоазонаш долаш яздаь, цу дошо беса яздаь йоазонаш долаш, из моттиг вай маьждига, ер юкъара моттиг я, къаман юкъара моттиг я, из сога гӀолчул бакъахьа я маьждиге хилча аьнна, из совгӀат даьд вайна. Из Дала аьннадале укх сахьте мича дикагӀа тох хьажа-хьажа, Ӏийдана шо хьадоагӀача хана, массанена из бӀарга гургдолаш, хозача метте хьалтохаргья вай из. Тарахье боагӀача хана, къиямул-лайл боагӀача хана, кхоана 27-гӀа бийсанна из бӀарга гургйолаш кийчъергья вай из. Дала сагӀа долда цунна. Дала ший дезалгахьа, тайпангахьа, къамангахьа беркат долда из хьадаьчунна. Ший цӀи ма яьккха аьннад цо. Аз Даьла ший духьа сайгара хьадергда из. Аз лелаечул къамо юкъе йолаш из лелаеча бакъахьа я из аьнна, вай маьждиге хьаеннай цо из. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا بليلة القدر وضاعف لنا فيها الخير والأجر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. الحمد, хоастам, لله الذي, цу Далла ба-кх, من علينا, вайна тӀехьа дика даьча, بليلة القدر, Лайлатул-Къадр яха бийса вайна яларца, вайна дика даьча Далла хоастам ба. وضاعف لنا فيها الخير, цу бийса чухьа вайна дикаш совдоахаш, والأجر, маьл совбоахаш, из бийса еннача Далла хоастам ба. إن ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийса, فضلها, цун камаьршал, عظيم, йоккха я, цун дика доккха да. وخيرها عميم, цунах хьадоалаш дола дика чӀоагӀа наха пайда беш да. وصفها الله تعالى بالبركة, беркате бийса я аьнна, Дала шийна куцдаь бийса я из. فقال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: إنا أنزلناه, из доссадаьд оаха Къуръан, في ليلة مباركة, беркате йолча бийсан чухь. وذلك لما ينزل فيها, цунгахь доссаш дола хӀама бахьанце да из, على عباده, Даьла лаьшта тӀехьа, من البركات, беркатах, والثواب, маьлах, والخيرات, дикагӀа. وفي هذه الليلة المباركة العظيمة, цу беркате йолаш езача бийса чухь, تتنزل الملائكة الكرام, сий долаш дола малейкаш досс, بالرحمة, Даьла къахетам бахьаш, والسلام, Даьлагара салам дахьаш. قال سبحانه, Дала йоах: تنزل الملائكة, малейкаш доссаш йола бийса я из, والروح, Жабраил малейк, فيها, цу бийсан чухь, بإذن ربهم, Даьла пурамца, من كل أمر, масса долаш долча балхаца. Ай цун маӀан: تهبط من كل سماء, масса йолча сигалара доагӀаш малейкаш, ومعهم, царца, جبريل عليه السلام, Жабраил малейк долаш. فينزلون إلى الأرض, лаьтта Ӏодосс уж. ويؤمنون على دعاء الناس, наха оалаш долча дуӀан тӀехьа амин оал цар. وكلما لقوا مؤمنا, иман дилла сага уж духьал мел кхетача хана, أو مؤمنة, иман дилла кхалсага духьал мел кхетача хана, سلموا عليه, цунна тӀехьа салам лу цар, من ربه, Даьлагара салам да хьога, аьле. حتى يطلع الفجر, Ӏуйре хьахиллалца из Даьлагара салам кхайкаду цу малейкаша. قال تعالى, Дала йоах: سلام هي حتى مطلع الفجر. Ӏуйре хьахиллалца Даьлагара салам укх шуга яхаш, иштта Къуръан тӀа хьехаду вайна из. إنها ليلة السلام, салама бийса я из. والسلام, салам, قيمة عظيمة, боккха ший мах болаш доккха хӀама да из. تبعث في النفس السكينة, сага дегӀагахь тем боссабеш дола хӀама да из, والطمأنينة, из а тем боссабеш дола хӀама да. Из салам яхар, وهو أول ما تعلمه آدم عليه السلام في الجنة. Адам-пайхамара эггара хьалха Ӏомадаь хӀама да из, цунна хьийха, цо Ӏомадаь хӀама да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: خلق الله آدم, Адам кхеллар Дала. ثم قال, Адамага аьлар: اذهب, дӀагӀо, فسلم على أولئك النفر, цу тоабан тӀа салам дӀалургда Ӏа, من الملائكة, малейкех йолча тоабанга салам дӀале аьнна, эггара хьалха Адама хьийха хӀама да из. فاستمع, Ӏа ладувгӀалахь, ما يحيونك تحيتك وتحية ذريتك. Иштта юха салам дерзадерг а, из беш бола лерхӀамага ладувгӀалахь, хьа лерхӀам ба хьона из, хьона хургбола лерхӀам, хьа зурриятана хургбола лерхӀам ба хьона из. فقال: السلام عليكم, аьлар цо, малейкашка салам луш. فقالوا, цар аьлар: السلام عليك ورحمة الله, аьнна, салам иштта юхадерзадир йоах. Хьал эггара хьалха Адам-пайхамаро баь болх ба салам далар. ТӀаккха вайна юкъе салам даржадер. Эггара хьалха Мадинате дӀа а ваха, хьехаман пайхамар хьехам дӀабаьча хана пайхамаро аьнна долаш дола дош да-кх: أفشوا السلام, салам даржаделаш, аьнна. Вайна юкъе вай салам далар, салам юхадерзадер, цу саламах болаш бола пайда иштта боккха хилар хьахайт, Лайлатул-Къадри бийсан из салам дахьаш Жабраил-малейки, масса йолча сигалара малейкаш доагӀа вайга. وفي ليلة القدر, цу Лайлатул-Къадри бийсан, يعم السلام, салам дӀакхоач, масса долча бусалба адаманга дӀакхоач из, تحية من عند الله, Далла гаргара лерхӀам болаш, مباركة طيبة, цӀена беркате лерхӀам болаш, سلام قولا من رب رحيم, Даьлагара, къахетаме волча Даьлагара салам да шуга яхаш, иштта салам доагӀа вайга. فلنعزز قيمة السلام, из салама мах безбе беза вай, из салам деза лаха деза вай. МужтамаӀагахь, тоабангахь вай вӀашагӀкхетача метте, хӀара вай боккхийчар салам кхайкадеш, цу саламаца лерхӀам болаш, из салам леладаьча беса, вайга пайхамарагара хьаденнача беса цу салама мах лакхлоаттабе беза вай. ومع الناس أجمعين, масса болча нахаца цу саламаца йолаш йола гаргало теркам беш лелае еза вай. ولنجتهد في الدعاء والصلاة, йига ийсача ханагахь дуӀангахь къахьега деза вай, ламазгахь къахьега деза вай, وبر الوالدين, даьца-наьнаца дика хиларгахь къахьега деза вай, والأرحام, гаргалолаш тоаяргахь, довнаш дале, довнаш дӀадахаргахь, Даьла духьа пхьа битаргахь, дика хӀама дергахь къахьега деза вай. وتلاوة القرآن, Къуръан дешар совдаккха деза вай, والصدقة, сагӀа даларгахь къахьега деза вай, وعمل الخير, дика Ӏамал хьаяргахьа. فكل هذه الأعمال, еррига Ӏамалаш вай Ӏамал хьоахаяь йолаш, تضاعف الأجر والثواب, маьл совбоаккхаш йола, Дала маьл бебеш йола Ӏамалаш я уж, وتصل بنا إلى السلام, вай цу саламанга, вай ялсмаленга, Даьла къахетаманга вай кхоачашдеш йола Ӏамалаш я уж. Къахетаме волча Дала ше цу Лайлатул-Къадри бийсанца даькъала хинначарех долда вай, вай дуӀашта Дала жоп денначарех долда вай, Дала вайна гешт дечарех долда вай. Дала вай могаш-маьрша долаш, масса долаш дола лазар, унбала дӀабаьнна болаш, е мархий бутт юхабоагӀа болчарех долда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.